ngo ibi bintu jiwe ibintu atukwemera barawe bandungije rero ibi bintu kuri kwimana mu ndabi nabavuga ati ndavuga nimbuze aha utovuga ngaha yemwe none ngaha nzorimahe aha nzokora iki ngaho uyu mwaka ntuzwe n'isuka kumana jewe ngiyaho ngenda nyumba 10 none niyo byose byabaye gute ngaho mu murima wanje jewe oya nukuri jewe barapfa ko jewe nsanzwe ndumusazi ati je mfise umubano mubi mu kibano ndabira nanje aza kugiwiwe nanje abantu bose basize ibintu byose yarara ibi bintu byabo byose by'amatafa bitakiri mu murima wi wanje none uyu mujojo abantu b'Imana sinana uguze kugira akavura gataswe nangure kwirimira muco kumbe warasaze ko hari urumuririmbye kuva kera twakwemera utuziki twakaranga twiwawe twatuvuza mu gitondo kugeza mu ijoro byarangiye usaze muga mu muryango iwanyu bari n'ikibi byaranse ko bogutwara kwa Argentine yazamu mbiriza musoni wavuze ko nasaze ariko Jesse nasaze ndi muzima gusa rimwe birabaho umuntu agahindura ubuzima bivanye n'ubuzima baye iyo umuntu ahinduye ubuzima rimwe na rimwe nyene ibintu birahinduka ujyashaje narazanye umugore acabyara amahasi yemwe nahekana yemwe abo bane gasha wumva zose mu muziki ryari leo uricariri enda mwerutse kubibona nta naga telefone ntunze nta naga ntororiro fisi aradiesha hama webanda nyuririmba iyo ni kare yawe nikamutona gutware kwa Rosa inyuma nakuje ngaje Yore. Wala ni mama kwenda tungasha. Uno ujana jana. Akataise kabagase masha. Nakushikana kwa nyumba 10. Tena usakukasikana kwa bibi wote ndekano ndekura. Sasa soma kufuta kinga pe. Ataswa kwa kumbe kibanda. Vuga uhenze ariko wafashwe. Tekwana woni. Nekano ni koti yanje. Wewe debagangu heze ariko aho namaze kukuboma. Kabundi. Nimwe bamundi byara mu murima wanje. Jewe. Sasa nakuuzina. Sawa. Wowe uri umurundi. Jewe. Jewe umurundi. Imbona kazoza wowe urayumva. Leta byayiri gurasemera imbona kazoza. Muri kazoza kacu ku Burundi bwiza. Udoba musabuke. Aya mavyaye aya umenye ngaha. Kuri ifoto y'amatara iyi. Amatara uraza kamaro k'amatara kumwana gihugu ngaha. Reka twumvikane none. Sawa, twumvikane wamaje kuyora. Reka rero. Yora. Reka none. Ndakurekura yora. Reka. Yora. Ndakujema. Jawe ndumurundi nitawe shakite
mbere ndakujema Indira no. tora amavyi yawe narukwenga Ndakura no ipantaro none ntora. Indira. tora rero Reka di. Indira. oya sawa tora ndakurindira ndakurindira Ndabona shuka kumata nabi nkukunya. Ndikudondera mutu kwanje. urakarondera mu waronda kumenya yaramwe barabara ndabihinzuga nizimvye ga ndaba ninga nizimvye ndaba nunuka ndakuja tora Nawe washavuye ganani none none wokuva hehe umurima wanje bagiye bamenaguyemo ibi ndakuri indira ndakuje mamu ugende no kwa nyumba 10 sasa kwa nyumba 10 utagenda kugenda ku maguru mama itume ndakuje mamu la haula kweli je uteze kuipimana wewe nawe basi wari hayijamba abanyamucafu basi twumvikane basi basi tora basi $100 basi kubera reka jewe nukuri nje mu byango nandi kubera jewe nukuri nije umviriza rero ikintu gituma igihugu kidatembera n'uturi warubizi ugiye gifuka munwa kugira ngo uteze ingwara abantu bene gihugu ngaha nkuba abana batanguye amashuri tugere kwa nyumba basi naguha $100 oya je nabiturire nje je shaka iterambere shaka isuku mu gihugu cy'u Burundi none mutama we nawe wari amase wewe manzo fati munje oya nukuri mutama ego wavunje mashi unafatana nabi nani we nawe kweli unajenga we unjaye kwa abagabo nkamwe ni mujijuke tugende reka ni muntu mamazi we fangasi one wa muhungu yagiye gana wereho ni dasi birarusa reka njana yari wanje birarusa aya ndakwiye he muri gitegiyo iyo mukinama hasa teki gisagara nyuma zo kibamo gute mana yanje tena bwana ngorane kweri mama yangu zewe kugamaje mu Burundi je ngorane abagabo 8 yewe ga yewe umusiko bukiye kariga nani asa nanze reka nimeneka amazi kabisa ndabe uko noja kukazi nkaja kukazi kabandi kabisa yasha ndayimeneko urigoroye ni sawa mutaha uradimikije none ndeke kudimikiza nta no kunda muca nta niki nta no kunyonyonyo nta niki uraja ngaho nyene ukananura ngaho mbe bavyita kuzezura imbwi yizezuye none ga mutama kumenga ugo muvuge nabi nawe we mwakino gitondo ugo mubwire nabi nawe mwakino gitondo ugo mubwire mbe ndakubaza iyi nzu we turayisangiye wewe none ga mutama je mwenda gupangira oya turayisangiye urashaka kumara ukwezi kumwe 2 3 amezi 4 5 utariha mbe wibaza cyangwa twari ko tujya amabuye rero ntangorane sheri nukuri ntangorane namabanga y'abagabo nyene bariko turayaga ahubwo ngira ngo woni biki biranse iyi nzu wani wayubatse umviriza tekana abantu ntibumve kaje nta umviriza kuvyo wampendeye naravyumvise uravyumva mara ndenganye umurete umose mara kayengu mara inkoko mbega wewe urafise ubwenge nk'umuntu w'umugabo none ga mutama ubu nyene ugo mu unye kwindero ubu nyene mwakako gatondo kabisa sawa sindagute kwindero uganiriza ngende none tekana namadamu ushaka byumve nawe okay sheri sa nurari amahera y'inzu sheri nukuri jewe ahubwo uyu mutama sindi candondera ngo jewe oya ndakubajije nurari amahera y'inzu muraja ngaho muga shinga maturagaza ngaho
je nukuri basigabanya basinduru ababanyi ntibumve yuko jewe umutama nka jewe aho bwiyo ndonka micro nashira ku munwa oya gabanya mutama Yakubaze ntarakuri amahera y'inzu. amezi 5 yose Sheri. Twarema twarari inzara. Agacanga singe cambara nk'abandi bakenyezi. amuseri ntubona Sheri yatwara mu bamaraya. Umpenda ngo bisi wayibuze yo gutaha nguvuye ku kazi. Kumbe amahera y'inzu nurayari. Bizashe. Je nukuri jewe ukuntu byanagenza jewe nukuri. Basi chef itonde basi je nukuri. Erega nakubwiye nti natuje ntunganiriza. Basi novuga bukebuka ababanyi ntibave baza none. Sawa ntunganiriza nigire canke bikunaniye ndaguhebera amahera yanje yose umperaniye nibandanyirize mpangisha uwundi. Mpangisha uwundi? Jesu kubuyire kweli jewe. Mutama nawe kweri urarengereye kwe. Urasubiza. Sibyo? Muze avase waricariye hera. Imama ngo ndindira ngo ejo kwezi ugakubita. Amezi 2, amezi 3, amezi 5. Vrema. Aha niho nze y'uburaro n'uburamuko. Bajya abana afise ushaka bishwe n'inzara. Je nukuri basi je nukuri mutama. Je muntu moya je simbora nico nokora. Je nga ebana tende. Okay, nubona nico wokora. Sohora utuntu twanyu nugara. Ubu nyene? Madam. Sohora utuntu twanyu nugara kabanda hori kanje. Ngira ko kumureka ukariha kubera gashaje. Nzokubaka keza ndo nk'ubundi habitangoye. Cerumviriza rero. Cerumviriza. Je nukuri aho nyene mutama. Zisha gukora icyo ushaka kubera nabibonye wamaze kundengerera n'ubundi wandengereye kwera icyo ushaka. Nkore ico? Kwera icyo ushaka. Umviriza ntunyinjire mu nzu. Ndakubwiye. Ntunyinjire je ni hamwe winjiye mu nzu cana kumenya. Umviriza ndakubwira ikintu kimwe. Sibyo? Je sinaje gushwana. Sinoga rero. Naje kwishyuza utwiwa. Ahubwo ubu rero ndakubwira ni metero imwe itambuka utangisha. Sheri, reka sheri je ndakwereke. Ubu nyene jewe wewe metero imwe ntutambuka utangisha. Mutama ndagukura ikofi bakurabuza amata y'ibyemaga mutama. Amakofi maze kujya ni meza. Mahoro nyumba 10. Umeze neza. Namahoro. Twe turashima kwe. Umviriza rero mutama wawe. Nyumba 10 ndagutomboye. Uribuka gakonvokasiyo ka mbere. Narakuzanira uramuzanira sibyo? Iya kabiri ndaguha. Iya gatatu yo mu bahuza ndaguha. Ntiyigeze yitaba sibyo? Rero nyakuba nka nyumba 10 twubaha ngaha. Wa leta nkozi leta mbyeyi. Ndagusabye unyishurize udufaranga twanje. Byanse asubiza inzu zopangisha n'uwundi. Mama ngira reka kundira kubera ishaje. Ndakumva karara. Nubu urasubiriye gukora ikosa ryo gutuma mu byura nijyane. Je nukuri mwene data wa nani karani. Je ndakubwije ukuri nugwaye moye yone uraza amajaba mbwiriye ngaha. Je arambwiye yuko ngo ndimikije ngo visi ndirimwe bike. Ndashavuye. Mugacamutera induru mukayindenza sabufu zanje zikameneka amatara yanje agakoroka hasi igitanda cyane kikavunagurika amaguru. Mama ya. Kubera mwebwe. None nyumba 10. Wobona umugabo agupangiye akagira inda nkiyi. Sibyo? Ejo naciye aha umurete numvura mose. Hirya yejo nubi nkoko baratwigirije. Isosi y'inyama sinzi. None kaja nyumba 10 umumbarize. Ndabira n'ubusupa bari. Uva 10 mpagaza aha. Umva kubwira mutama yararawe. Yewe rero nyakuba waje n'amajambo menshi nkeneye. Yanutse arambwira ko yo nkubita. Arambwira ko yo nanuza. Je shaka munyishuriza. Atama ya mahera. Bagatwandikiraniye umusodoshikirizo. Bo muri abagabo babiri. Muri ko murashwana. Kandi baca umugari mu Cyongereza ati ibitigu abagabo babiri nibotse ibitigu. Nimba bavuga gutya. Amagara kashangana niyo ta. Okay. Bavuga ati reka nucireme jambo. Rero mwevuka muri abagabo babiri. Sibyo? Mukeneye umwumvikana. Kandi yari bungenze. Oya. Yari bungenze kuko amahera yanje yariye y'amezi 5 niyatumye amezi. tekereza mugabo wewe tekereza. Yego nyakuba. Uratekana yudatewe. Kugira ngo ndabatunganize ibintu kuri uyu mutumba. Sibyo? Ashiri wazabu. Mwebwe nyine abagabo babiri. Ibi bintu ntiturinde kuzana abantu bo ngaha ku mutumba bose ngo babimenye. Ego mutwara. Mwumvikane wewe na wewe. Mwumvikane umuha amafaranga yiwe. Kuko ntabwo bisanga naje ndapanze. Sibyo? Wakoze mutama umenga ntiyigeze apanga. Oya. Uzatira umugabo wanje. Niko ndasatira naje ndapanze ndariho umugabo. Kandi ndamurengereje ko amahera.
ambwira ati inzu yiwe ndayisohoke. Umviriza rero mutama karani. Jewe anya jewe uyu unyonesha urubwa mu rubanyi mu babanyi sibyo. Umviriza. Oya sina gutesha urubwa. Numviriza rero Yuda. Rego niwe muri manera nk'imyumbati. Mutama Yuda nyumviriza. Genda hajya kuri gisubizo. Hajya hejuru kuri mupaji. Ubwira umugabo yitwa Gerard agwe $500. Mupaji kaje nakiwanje. Je nafata nabi no mugabo je ndamwemera kandi cyane. Kagatama. Oya mutama nukurumba barire. Inzara. Umviriza rero. Wege nubwira ujya mu Gerard iyo bamitwa Gerard sibyo. Mubwira ati mutama yararavuze ati imanga udu $500 sibyo. $500. Mutama nukuri kw'Imana urakoze. Nuzosubira no kundi hindu ndayihevye ndayikugabira. Wewe genda guha umubwira ati amajana $500 apana majana $500. Amajana 5 by'amadolari. Uri kuranyumva? Aguhe mubwiye ko ari je nakubwiye. Urakoze. Sawa. Amahoro mutama. Sawa ego mugire n'umusingi. Ama namwe bw'abatware kuba muronka agavana kanyu. Genda abahe $500 mu gihe. $500? Ego. Genda sawa turi kumwe. Amasheni. Genda mu nzu ndaje jegiye kogashe. Ego. Urabona barashobora gushaka kunyambika urubwa kweri jewe mutama yarara bilioneri yo ngaha mu gihugu ca Bujumbura. Oya kweri. Oya nukuri.